COVID. Eisteddai begw ar y stôl o flaen y tân, a'i chefn i'r neb a edrychau arno, yn dangos holl drychineb y bore. Cyffyrddau ymylon ei siôl dau ronglog ar llawr, a'r llawr yn llawn o byllau mân yn disgyn oddi wrth facsiau eira a gol pedol a clocsian ddynt. Heddiw, yn wahanol i arfer, roedd ei gwallt yn fler, a hongiau'n gynhinion di-drefn ar ei hysgwydd. Am rhyw reswm, na wyddai begw, ni phlethasau mam ei gwallt nithiwr. Roedd hynny'n beth braf, oblygid byddai mam yn tynnu ei gwallt bron o'r gwraidd wrth ei blethu, gyda holl wydnwch ei breichiau a holl rym y dymer y byddai ynddi. Byddai ffen yn ysu am oriau ar ôl y driniaeth, ond byddai'n braf yn y bore, ar ôl datod y plethu, gael teimlo'r trwch tonog yn disgyn heibio i'w chlistiau car ei gwyl. Chwythau'r gwynt oer o dan y drysau gan chwythu'r hudens y siôl a mynd dan ei thrwsys pais, ond a'i gres y tân at ei ffen. O fewn 4 blynedd ei phrofiad ar y ddaear, dyma'r diwrnod mwyaf di-galon a gawsau begw erioed. Diwrnod di-obaith, bod pob man yn wyn. Cronau ei hanadl wrth geisio dalu hochyneidiau yn ôl. Roedd arni ofn cael drwg gen ei mam, fel y cae bob amser am ddal i grio. Ond daeth llais ei mam yn fwynach nag arfer y tro hwn. Dyna'ch di rwan, waith befo hi, dim ond cath oedd hi. Beth asa ti wedi colli dy fam? Torodd yr argau wedyn. Ar y funud, beth sy'n well gan i hi golli ei mam na cholli sgiatan. Roedd sgiatan yn ffeind bob amser a'i mam ddim ond ambell dro. Daeth yr hyn a welsau hanner awr yn gynt i'w meddwl yn ei holl fanylion a'i gorchygu eto. Wrth godi'r bore hwnnw, edrych asau begw ymlaen at ddiwrnod gwahanol i arfer, am fod eira mawr hyd y ddiar, un o'r dyddiau hynny pan gai dynnu'r llyfr a'r lluniau ofnadwy ero er y setl, un o'r dyddiau pan gai wisgo ei hesgidiau gora, diwrnod tebyg i'r un pan gafodd wlanen a saim gwydd am ei gwydd, a chael brichdan grasu a dŵr a siwgr a sinsir arni. Un o'r dyddiau pan ysteddau mam wrth y tân i adrodd stori wrthi. Paratoad i'r diwrnod gwahanol i arfer oedd peidio chael plethu ei gwallt yn oson gynt. Parhad o hyn oedd cael gwisgo amdani cyn ei molchi, a tharo siôl drosti. Pan gododd, nid oedd sgiatan o gwmpas yn unlla, ac a'r gweiddi, pws, pws, ni ddaeth o unman. Toc, mentrodd agor drws y cefn, a dyna lle roedd sgiatan. Nid ar garreg y drws yn codi ei chynffon ac yn barod i'w rhwbiau hyn yn ei chwysau, ond yn gorwedd mewn crwc o ddŵr. Ei ffedau'r coes wedi ymestyn allan fel y byddent weithiau ar fatyn yr aelwyd, ond ei danedd yn sgyrnygu fel yr hen anifel hyll hwnnw yn y drysorfa'r plant, a'i blew i blew melfad fel hen falwen simllyd ar lwybr yr ardd, a'i llygaid mor llonydd a'r hythlyd a llygaid gwydr ei dol. Ni allai gredu ei bod yn bosib i sgiatan, a gannau'r grwndi hefo hi cyn iddi fyned i'w gwely nithiwr, a wincio arni oddi ar y stôl hyan fod wedi... Ni allai ddweud y gair. Roedd yn rhy ofnadwy. Ie, ond wedi marw yr oedd. Nid oedd yn rhaid i neb ddweud wrthi mai dyna beth oedd marw. Roedd hi fel y llygoden aeth i'r trap. Cae'r drws yna athyr i'r tŷ, mae hi'n oer. Ei mam yn galw arni. Ond sut roedd yn bosib dyfod i'r tŷ? Llygad dynnud hi at y corff marw. Roedd arni ei ofn ac roedd arni eisiau rhedeg ydi wrtho, ond hoelid hi wrth y ddiar i edrach arno. Tywynau'r hail yn dampaid ar wynder yr eira, a disgynnau'r dafnau parhaus oddi ar y bondo ar ei phen. Roedd mwclis gwydr yr eira yn estyn crafangau hir allan i dynnu'r dŵr a'i llygaid, a'i llygaid bron a mynd ar ôl y dagrau, ond ni fedrai symud. Pan ddaeth llais ei mam yr eildro, ceuodd y drws, a theol i'w dywyllwch y teimlodd bang gyntaf y cae drysau a fu yn ei bywyd wedyn. Ei bwriad cyntaf oedd mynd yn ôl i'w gwely, er mwyn cael crio'n iawn a rhoi ffen o dan y dillad. Perfoddai ffen o dan y dillad a chai ei llygaid, byddai un o dywyllwch a dim byd, ac ni fedrai weld sgiatan yn ysgyrnygu ei danedd. Dwi ti ddim i mynd i'r siamper yna yn dy glocsia. Oh, diar yr oedd bywyd yn galed. Dwi ti ddim i wneud hyn, dwi ti ddim i wneud llall. A dim sgiatan i rwbiau ffen yn ei chwysa. Aeth at y tân o lech i lwyn, eistedd ar y stôl a beichio crio. Taw a chlegar, oedd wrth ei thad. Clegar, clegar hen air hyll. Ei thad yn defnyddio hen air fel yna, sgiatan wedi marw.
Cododd i'n ôl i Dolly Bren a lapiodd ei siôl amdani. Criodd gymaint am ei ffen nes yr hydodd y paent ac i'w cheg. Ceisiau i'w swatio yn ei chisel, ond sut oedd modd magu hen beth caled felly ar ôl magu peth mor ismwyth a sgiatan, a edrychau mor ddigri a'i ffen allan o'r siôl. Wrth gofio hynny wedyn, taflodd y ddol i lygad y tân. Biasau wrth ei bodd yn ei gweld yn fflamio, y ddol yn cael mynd i'r tân mawr ac nid begw. Y hi a'i hen wyneb paent hyll. Cipiodd ei mam hi o'r fflamau o nid cyn rhoi clustan iawn i'w merch, aeth y crion sgrichian. Wel, wir, dwn i ddim beth na efo'r plentyn ma. Eisiau chwip dyn iawn sydd â ni, meddai thad. Mi allasach eithaf feddwl dwywedd cyn boddi'r gath, dwn i ddim beth ydy'r hwysfa roi cath mewn bwced sydd yno chi y hyd cyn gynted y gwnaeth i rhywbeth. Felly ei thad afnaeth. Cododd begw ac aeth i ben y soffa ac edrych allan. Roedd y ddeiar i gyd yn fwclis a'r coed yn estyn bysedd hirion gwynion tuag atynt. Swatiau'r eir yng nghornel yr ardd a'i pennau'n ei plu. Yr un fath yn union ag ystwffiau hithau ffen i'w bwa blewog yn y capel ar fore syl oer. Roedd hen Jack Do mawr di yn pigo asgwrn yn yr eira, a lot o adar gwynion fel gwyddau mhobman. Ar hyd pen y clawdd yr oedd Chris Croes ôl traed yr eir. Rhedai llygaid ar ôl yr eira yn bell, bell. Roedd fel crempog fawr a lot o dyllau ynddi, a chyllell ddi'r las ryngddi a Sir Fôn. Ond roedd ei ffen yn troi wrth edrych arni, ac roedd ei llygaid am ddyfod allan ei ffen o hyd. Dechreuodd y grempog godi rhwng ei hymyl a chychwyn tuag ati. Syrthiodd begw, ac ni wyddai ddim wedyn ond ei bod ar lun ei mam, ei ffen yn gorwedd ar blanen arw ei bodys, a'r gader yn siglo ôl a blaen, blaen ac ôl. Agorodd begw fotymau'r bodys a rhoes ei llaw oer ar fron gynas ei mam. Gyda chi'l ei llygad gallai weled ei thad, ac wrth ei gysylltu a'i gofid, ceodd ei llygaid yn sydyn, a thoc caeth ei gysgu. Gwennau'r hen ddoli nain drwy ei sbectol o'r cwpwr gwydr ar y tri. Daliai'r llong ar ben y cloc i daro i gwegil yn y môr ar un ochr ac i foes yn grymu i'r môr ar ochr arall, ac edrychau'r brygethwr yn sarug iawn o'i ffram ar y pared. Y noson honno, defroes begwn ei gwely rhyw dro yng nghanol y nos fawr, agorodd ei llygaid ar y blanced ddu o dywyllwch. Ni allai ddweud ymhal er oedd y ffenestr na'r drws. Rhaid i bod ymhell ar y nos, o blegid ni ddeu golau'r tân i mewn drwy drws y siamper. Ni chlywai begw ddim ond sŵn anadl i mam. O hyd. Ond yn sydyn o'r tywyllwch, dyma rhywbeth yn nidio o'r llawr ar y gwely ac yn ôl drachefn yr un mor sydyn. Cyffyrddodd eiliad a bodiau thraed, ac yna diflannodd i'r distawrwydd. Sgiatan wedi dod yn ôl, meddyliau begw wrth ei hun. Ond er holi a holi drannoeth, ni chafodd y glirhad ar y mater. Dim ond pawb yn gwneud hwyl am ei ffen a gwrthod ei chredu, am ei bod yn dychmygu pethau.